Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 3, versíkulo 1 te ku 13, parti 2. Union. Hudiu i no hudiu ta uni. Nan dos tabata ta enemigu, pero nan a bira un via Kristu. Kiko Dios a duna Pablo? Dios a duna Pablo e privilegio pa plama e bon notisia. E mester a laga tur hende mira e boluntat skondí a sali na kla i keda kumplí den union di tur hende den Hesus. Kiko Pablo su tarea ta? Laga hende mira kon Dios a traha e sistema aki, e mundu aki, pa laga tur hende bira unu, un den Kristu. Dios ta krea, Dios ta move i Dios ta traha den kada persona. Usa sabiduria i konstruí. Konstruí un iglesia i lo bo mira e ora ei kon Dios ta manifestá i lo bo mira Dios su gloria. Pues, den e parti aki nos por siña ku nos tambe komo ko ko ko-kolaboradornan tin e asignashon i e tarea pa nos por plama e bon notisia, pa nos por laga otronan por mira i pa e boluntat di Dios sali na kla, pa nos por kumpli e union den Hesus. Ta p'esei e ta importante pa ora bo hasi bo desishonnan i eskohonan, nan ta basá riba e Palabra di Dios, pa ora bo hasi bo akshonnan, ora ku bo papia algu òf bo hasi algu òf bo pensa algu, semper bai e lus mester ta riba Kristu. Ki benefisio nos ta haña den Kristu? Unu ta libertat pa bai serka Dios via di fe. Dos ta e outoridat i e maneho pa asina ei siña konosé Dios i siña konosé nos mes i siña konosé su iglesia. Pa den e regionnan selestial nos tambe por tin e outoridat i por goberná. Anto e di tres ta e sabiduria ku ta forma parti di Kristu ku ta bini e ora ei manifestando den hopi diferente manera, den diferente forma. Pero ku Kristu ta hasi tur kos posibel. Di e herensha i e benefisionan spiritual ta wòrdu papiá masha hopi mes, pero nos tin ku komprondé kiko esakinan ke men, pasobra ta e práktika i e aplikashon esaki ta bai buta e ora ei ku e ta bai establesé i manifestá i realisá. Nos no por bisa, por ehèmpel, nos ta siguidónan di Kristu òf nos ta den union di Kristu, anto nos ta papia palabra malu. Tin e ora ei un bòtsing, e kos no ta klòp. Òf laga nos bisa bo ta bisa bo ta un siguidó di Kristu, pero ora laga nos bisa un hende pidi bo un pida pan pa bo por kompartí pan kuné, bo ta bisa gewoon nò. E kosnan ei laga nos bisa no ta kuadra ku otro. E ta pa bo keda alerta, pa bo por keda alerta tambe pasobra laga nos bisa no ta tur kos un siguidó di Cristo bisa sí na dje. E tambe tin su limitnan, e tambe tin su balor, e tambe tin ku buta su limitashon pa maldat di hende, pero den dje ta brota Kristu. Anto, e pregunta ku semper lo yuda bo pa bo por skohe e mihó òf pa tuma e mihó desishonnan ta, Kiko Kristu lo hasi den un situashon asina? Anto, ora ku bo ta hasi e pregunta aki, Semper bai bo ta haña e ora ei den e Palabra di Dios, bo ta haña e solushon. Anto e ora ei apliká e solushon aki. Pues kiko e súplika di Pablo ta? Pablo ta roga pa no pèrdè kurashi i wak e komo un honor i no komo un sufrimentu. Ke men no pèrdè e speransa, no pèrdè kurashi, keda enkurashá, keda ku e speransa i wak e kos aki komo algu di honor i no komo un pèrdida di tempu òf komo un sufrimentu òf komo algu ku ta malu i robes. Tur kos ku bo pasa den tin un motibu, tur kos ku bo pasa den bo por kambi'el i transform'el p'e bon di Señor, anto e lo yuda bo den bo bida pa asina e por ta un estímulo pa otronan, pa nan tambe por kuminsá kana riba e kaminda di Señor òf pa nan sigui kana riba e kaminda di Señor. Anto ta p'esei fe ta hopi importante. Have fun with the journey.